Hello guys, welcome to Lumen TV. Oke. Teman-teman, selamat malam semuanya. Mungkin yang menyaksikan ini, teman-teman, jika konten ini menarik buat Anda, silahkan subscribe Di bawah ini. di bawah ini, dan terima kasih sudah menyaksikan. Dan sekarang kita membuat konten ini jam setengah 1 00:33. Dan ceritanya gini, kita rencananya akan pergi ke tempat gedung kosong yang ada di kota Jambi ini. Jadi entah bagaimana keseruannya, mungkin kita langsung ke tempatnya nanti. Sebelumnya belum pernah ya. Berani enggak? Sebenarnya kita Berani enggak? kayaknya sih kita coba dulu lah. Kita coba dulu ya. Jadi kita selama 3 minggu nggak bikin konten, jadi cobalah untuk buat konten horor sekali-sekali. Kali ini kita ke tempat lokasi langsung ya. Oke. Ikutin terus dan jangan lupa subscribe channel ini. Ya, bye. Pelan-pelan, Man. Ih, basah, Man. Pertama kalinya main horor kita di tempat angker di kota Jambi. Inilah suasananya. Jalannya kalau kita di sini Apa tuh, men? video horor. Ini gedung nih. Mau kemana kita? Aku bingung. Maju duluan. Aku udah berani ya. Ayo cepat. Aku center. Ayo. Jadi di sini Pak kita. Kita survei tempatnya. Jadi kayak itulah opening di sini. Hah? Kita video dari kita. Kita rekam suara dulu. Udah. Tegak ya, nampak tak enggak? Nampak tak? Kami ini sekitar udah jam 12 malam ya, tepatnya di depan WTC Jambi, dan keadaannya seperti ini sangat sunyi, teman-teman. Jadi kami rencananya pengen ke lantai 2, tapi kondisi sangat tidak memungkinkan. Jadi sepertinya kita cukup mereview di sini saja, teman-teman. Ini keadaannya sangat-sangat memprihatinkan. Kayaknya sudah lama ditinggal. Astaga. Hutan berantara ini, Man. Wih, lewat mana? Oh, serius lewat sini tadi. Nyasar rak gitu. Nyasar rak. Oh iya. Oh, tunggu dulu, ini lipat dulu. Cepet, Man. jangan bercanda. Cepet, Man. Cepet, Men.
Kamu. Guys, gimana keseruannya? Mencekam suasananya, makanya videonya seadanya, ada lari-lari tadi. Oke, teman-teman, tadi membuat kontennya nggak terlalu lama karena ada Kita sedikit kejadian benar-benar. yang Kami tuh di dengar luar suara gitu. dugaan Pas ada suara dari lantai 2. lantai atas. Iya. Kita belum pernah ke atas itu, Rencananya belum. kita nak ke lantai 2, tapi Cuman pas ada yang dengar bunyi itu, mungkin kita panik gitu. Langsung Panik. kita ya larilah gitu. Ya, kayak gitulah. Ya, udah parno duluan. Iya. Aku udah berpikiran negatif langsung saat itu, tapi Belum pernah soalnya kan udah kami buat kepikiran. channel pertama, mungkin kami berpikir, wah, Cuman ngapain uji nyali. takut kan? Uji nyali. Paling itu Kita ini emang penakut orangnya, tapi ya cuman mengetes keberanian kita Tapi sampai nggak tahu mana. itu suara tikus atau gimana, tapi itu benar-benar nyata di kuping. Mm-mm. Ya, mungkin kami mau kamerai sebenarnya Ke atas kejadian nggak itu. berani. Kami juga sebenarnya penasaran, saking penasarannya tiba-tiba berpikir lagi down di situ, Kelakukan. langsung ketakutan. Suara. Udahlah, selesai di sini aja gitu. Dan pulangnya bingung nyasar. Mungkin besoknya kami ke lokasi lagi, ke Iya. lokasi itu lagi. Kita lakukan challenge minggu mungkin- depan. Mungkin minggu depan atau lusa atau gimana. Kita Mungkin lakukan challenge apa? ngajak teman yang lain kali ya. Dengar uji nyali itu udah sewengi ya. Iya. Kamu Mungkin besok kita di sana ngapain? petak umpet, Janganlah. Nggak petak umpet, yang wajar-wajar aja. Kayak. petak umpet kayak jadi kan. Jadi gini aja teman-teman, kalau misalnya ada saran-saran yang teman-teman ingin masuki ke channel kami, mungkin apa gitu, ya tolong komen di bawah. Sekali lagi mohon subscribe jika konten kami ini bermanfaat buat teman-teman. Menghibur. Oke teman-teman, Oke. mungkin Sekian dari video sekian horor. dari video ini. Saya Jangan ucapkan mohon maaf sekali lagi jika kejadian tadi tidak sepenuhnya kita review tempat-tempat itu. Sebenarnya Udah sih takut duluan. sebenarnya sih seluruh ruangan pengen kami telusuri, tapi Explore. kejadian itu dengar suara yang agak aneh sih Aneh-aneh. sebenarnya. Mungkin Farmo duluan gitu. Sudah parno duluan, sudah pikiran negatif. Oke teman-teman, terima Oke. kasih. Sampai ketemu lagi di Di channel video berikutnya. berikutnya dan saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.